ndi Mtedza Times Sport kuchokera kuno ku TTV mumakhala ndine Nkonzi komanso mulutsi wa programu iyi Peter Forte alole akane komando wa Times Group. Mprogramu ya Mtedza Times Sport khumbo lathu nthawi zonse ndi kucheza ndi anthu osiyanasiyana amene akuyendetsa masewero osiyanasiyana, amachita za masewero osiyanasiyana, akozokhala nkonya, mpira wa miyendo wa manja, zikokodo, zikayandi tennis, squash, taekwondo ndi zina. Kwambiri timafuna kubweretsapo mwawi yokuti anthu mumvetsetse mamvemvemve kwina kuti iseka tidziwitsana komanso tikuunikirana chitsogolo. Nkhani imene yagwa lero mpulogalamu muno ndi ya Malawi Sport Awards. Bungwe loyendetsa masewero osiyanasiyana Malawi muno la Malawi National Council of Sports likhale lichititsa mwambo waukulu kwambiri oyamikira ochita za masewero osiyanasiyana ngakhale kulemba ndi kuulutsa pa 28 mwezi wa February mboma la Mangochi kunkopola. Kumeneku kuli mwambo umene sudachitikepo Malawi muno chifukwa ndi wosiyana kwambiri ni mwambo umene wakhalapo mbuyo mukapena mwambo umene yakhalapo ili mbuyomo yoyamikira anthu munjira yotere. Tifuna kumva kuti Malawi Sport Awards 2025 edition ikusiyana bwanji ndi zimene zakhala zochitika mbuyomo, akupita kumene kundani, amene akuyamikiridwa kuti akupikisana komaliza mkatikolo yomaliza mpika omaliza ndi ndani chifukwa chani, ukuyendetsedwa motani, zonsezi zili program imeneyi. Bwanji ndikupempheni kuti tikhale limodzi. Tikuyamba programu iyi ndi muni ndi amene ndi mkulu ona za malonda, kuyendetsa za malonda ku Malawi National Council of Sports komanso zitukuko zosiyanasiyana infrastructure development amene iyi amayang'aniranso mkulu ameneyo. Bambo Matola ndikulandirani ku program ya Mtedza zikoma kwambiri muli bwa? Ndili bwino kaino bwana Forte. Muli pakanema number 1 ku Malawi kuno, anthu akamanena kuti pachigalasi chimene nchotsogola chili ndi viewership yayikulu kwambiri ndiye ndikunoko mafika. Sikuti timachita moimba ngoma yayi koma mafigures akutero. Ndakulandirani kwambiri ku program imeneyi. Ndatokosi mwatilemekeza kwa zikoma kwambiri. Ndikulankhula nanu ngati wapampando wa Malawi Sport Awards, Commercial Director komanso Infrastructure Development ku Malawi National Council of Sports. Ndimati kodi mwambo umeneyi wa chaka chino ukusiyana bwanji ndi miyambo ina, chingerezi chake mumanena kuti very unique and merit based awards? Ndizoona Malawi Sport ya chaka chino is unique, merit based, it is a scaled up version of the awards. Zimene tikupanga sizinapangike ku Malawi muno chifukwa choti awards ena onse mukaona mwina mango tengana ka sport kameneko akungochita celebrate anthu ochepa. Zosakhuza so dziko koma izizi ndi za dziko lonse, ma sport disciplines onse, netball, football, chess, cricket, kabao, athletics, ma sport disciplines onse amapitirira 42 tikaonkhetsera Malawi muno. Ndetu kunena kuti sport ndi industry payoka, ndetu kubweretsano industry ija tione kuti pa Chingerezi the best of the best mu industry mu ndi ndani. Ndi maodzi achaka chino. So ndi maodzi achosa kuondera aja iyayi, ndi maodzi okuti ntchito za munthu zimuchitire umboni, wachita chiyani mu industry imene iyi, amasewera chess wapanga chani, amasewera mpira wapanga chani, ali ku netball wapanga chani, ma athletes amenewo komanso azitsogolera akuyendetsa zimenezo ndadindo akutsogolera bwanji, anthu kunjaku akwaona botani, ma achievements awo ndi otani. Ndi tiwachite celebrate, tiwachite honor, tiwachite reward anthu amenewo. Ndi Malawi Sport Awards ya chaka chino. Kuti tikhale ni makategori 13 abwera ali apo ndi muli anthu atatu mashasha akumana akupikisana. Genesis ya zimenezi idayamba mutani? Genesis ya zimenezi ndionena kuti mujatanenera
mwina angobwera anetball apanga timaodzi tawo pakakonapo abwera a football timaodzi tawo pakakonapo ena ake competition basa alowa mu classroom pakakonapo zino uona maodzi mmene akuchita nawo awango kukwerana atolankhani uyu chifukwa choti mwina adangolemba story yawo to adanga achita zakupya. So ife tikunena kuti no tibweretse merit. Merit yake tikuipanga bwanji tikuonanso dziko lapansi mmene likuyendera tinapanga kafukufuku kwambiri. Musadiki muno taona maiko 14 mmene amapangira maodzi awo. Tinapita ku Asia mpaka nakafika ku Dubai kuchita kafukufuku amene amapanga bwanji ku Dubai kuliso maodzi awo. Kodi a FIFA aja amapangaso bwanji ndinono amapanga chonchi zimenezo zibwere ku malaiko nditadutsa ndithu mu ndondomeko zingapo choyambirira ma athletes wakapena opanga masewera osewera ali ndi ma associations ndeti na amema ma associations kuti tatutumizirana akatswiri kwanuko amene mukuti awachira zakupya kaachinya zigoli ngati ndi kumpira ka ndi coach kaasewera chess bwino ka program amene mukupanga tatutumizirana ndi ma facts ndi ma figures kuti munthu apanga izi ndana titumizira ndena kuti okay mwatutumiza ndeti nasankhaso atolankhani akatswiri mmalayi muno amene amalemba nkhanizo daily amapita pa ground daily ndena kuti tatiunguzireni awawa nzona adi atitumizirasi ndakatswira akatolankhani anaunguza nkupereka mayina kuti pa mayina anane awananama izi sizoona izi akunena zisiza chaka chatha cha 2024 izi nza 2022 uyiti ndikatswiri koma osati chaka chatha so anapanga zimenezi ndeti nasankhaso anthu ena akadaulo kuti taunguza nsone ndamene anaunguza mayina anachokera kwa atolankhani aja ndikubwera no ndi mayina atatu mu category iliyonse kuti tikanena kuti best of the best mu category iyi ndi awawa mmalayi muno ndeno tatipanga choncho tauzano amalawi upeza amalawi ndamene akuatsatira anthu aja ndamene amapita kuma stadium kumabwalo amasewero osiyana kuti avote tikunena pano amalawi kalikiliki kuvota so tikunena kuti it's merit chifukwa chakuti kuti tikunena ntchito zimene munthu wapanga ukuku amene marks yake kumene kundi 70% merit popularity eno sopano kuti ukamapanga zakozo samangopanga mkachipinda anthu azidziwa chifukwa masewero si ungopanga wekha umasangalatsa anthu kodi mukumasangalatsa anthu akuona ntchito zanu akuchitireni umboni avote ndi amalawi akuvota so 30% plus 70% 100%. Pa 28 February kuzakhala mbuku la moyo wachita bwino number 1 pa category yonse ndi ndani ndiziliko kumangochi pa 28 February kunkopola Sunbet. Chabwino mwenano going through ma category amenewa amene mukuwatchula kuti alipo 13 ndipo akakhala ina ya nambala 14 imene mukuitchula kuti sports personality of the year amene yokhanga wamakanga nditu umati tikaona kuli junior male sports person of the year ndembali naiso ndoti ku junior female ukakhala national team of the year mbali nayi ndi sports association of the year tiyerekeze kuti mwina ndimafuna titabwera ngati pa junior ndingo ndi mwina national team of the year ndoti pakupezeka under 19 cricket national team ndipo kubwera under 21 national netball team mumayang'anira kuti achita chani tingwerekeza cricket cricket ndi timu yoyamba mmalayi muno imene yachita qualify kukafika tingoti number 1 ku region ku Africa inapita ku Kenya timu imene yatsika nokauka ya cricket anthu mukatikana kuti cricket mangona mwina anthu ngati mwatsanzo amwenye ayi mukayiona timu imene ndatsika nokauka under 19 okhala mwantopwa kumbani kuti osapitira zaka 19 akapophola matimu 6 sana luze ku Kenya wapophola onse nkukhala number 1 kumabwera anatenga golide kumabwera nayo chabwino under 21 ndi imene achita so zakupya kumene koko achita qualify mpaka na ku World Cup akupita World Cup ndiye achita qualify ndiye majaji kupyolera mzigawo zitatu selection method ndiye pali china chounika kuzafika ina akauni ena kunena kuti tifike no public voting
adzivoterano komati awa mukwavoterawa anapita ku Kenya aphulitsa matimu 6 maiko awa ena 121 wa mukwavoterawa akupita ku World Cup mpaka anachita qualify silver medal umene kumpanga na kuchita qualify kumapita ku ndembangala ndi ziwiri zipikisane dolondani vote ndeti kunena kuti amene akuina apapa tiwapititsanso ku Rasa Awards mukuti ikakangoti pa 28 mwambo watha atili tumizira kale information ku Rasa Awards kumene ku maiko 14 amapikisanaso amene achita zinthu zakupsya ngati kusadike kuno maiko 14 ndife tukauza kumene kuti ni makategori onse kapena muza kusanga selected pali selected few makategori ena sama chita apply ndife tikunena kuti kodi ku Malawi kuno tinene kuti awa atenga mbendere ya Malawi akati imira tikutenga chitsanzo ngati kuti mwina titenge msungwana amene mwina anachita bwino kwambiri ku masewero ampira wa miyendo kaya ndi tinoti masewero ampira wa miyendo pali temwa chawinga nditapitha temwa waphulitsa marekodi onse ako America out of goal scorer kuphulitsa ma player of the month kuphulitsa player of the year kuphulitsa marekodi waphulitsa kuchinya zigoli oyamba wa ku Africa kupita kumeneko rekodi yo kwaiphulitsa waphulitsa marekodi kumene kuja akupikisa ndi mkulu wakeyo zigoli watenga kwamenya Champions League chakumenya kupita Manchester United yako England yako imenya pa kwao kuchinya chigoli kupiteni ku France kwa chinyaso chigoli ndi mwatenga kala number 12 player dziko lonse lapansi ndeti kuti osera wa number 12 dziko lonse lapansi apikisana ndi amene waphulitsa marekodi ako America tatiye public voting 30% pomwepo ni maodzi amene akuyende sizabweka bweka kungotengana kuti awa ndi kazeni wao achakuti tafufutani dzina ilo nde mulembepo ili ndi zimene mukuyendera ndi zimene tikuyendera so tikunena kuti ku Malawi kuno tili ndi vuto sitimachitana celebrate koma munthu akamwalira ndiye kulemba nkhani kuno ndi uko uthandizo kuti chani tikunena kuti tiwayamikira ali moyo akunyamula mbendera ya dziko kodi pali kanthu pali chakumanzere pali kanthu kalipo 100 200 iya tisanene koma imene yachedwa kwambiri kanthu ndikakakulu sisi ma 200 inkolemerera mavoti wanthu amenye zinthu zipali ndalama pali mtofu ali moyo osati munthu buko silirapo iye munthu amene anapanga zaku iya ambe kukoma dziko likhale busy kumuchita recognize Malawi National Council of Sports kukhanga amatola mufatsako mafatsako nanga mpaka na mupanga chinthu cha dziko lonse kupeza ma sponsor lero mundu uzata award kuno tikapatsana ma award mumva iya 200 150 ngopatsana moni anachita izi miezi 8 ndeti kumpatsa 300 inu mukuti zimezo zezikono zing'ono tipange zinthu zokuti munthu azina kuti dziko landiyamikira because ubwino wa izizi muja tikunenera sikuti anthu angokhala mkalumu uyu adatilemba story ina yake asada tichitire bwino iya kukulembani inu story yolakwika sinde kuti munthu uyu ndisakutha ntchito anthu aone ntchito zimene wagwira chaka chapita chonsechi anthuso achitire umbona avote akawina pamene papa wawinadi ku dziko osati kuti anthu ena akanango kambiri majaji amene matenga kuti majaji watu inaliso merit kuti kodi amene akulemba nkhani za sport malamuno ndi ndani ndeti timayimbira ku MPC mwachitsanzo tatipatsani analyst katswiri kumeneko ndi amapereka tatipatsani analyst wa sport kumeneko ku Times amapereka tatipatsani analyst kumibawa amapereka tinayenda atwangana amene onda amene amatiya tinapita kuswamu tatipasani amene mumati michonya ma journalists amene madalira anatipasa ndi kunali kuunguza oye awadi kugwira ntchito iyi anapanga pa kufikira lerolo makampani akuyilandira bwanji nkhani imene ya Malawi Sport Awards nkhani imene makampani tiyamikire ayilandira bwino kwambiri chifukwa ndikoyamba kupita kugulu kunena kuti tabwerani tipangire ntchito limodzi tikuyankhula pano makampani osachepera 14 agwira nafe ntchito ife tipanga mbali ife tipanga chifukwa chinthuchi ndi cha dziko si cha munthu si cha organization imodzi anthu amene akuina apapa akuyimira dziko these are the best of the best mu sport industry Malawi muno
ne makampani anakuti nkhani ndi yayikulu ndi ya dziko ife tipanga nawo. So tiyamikire makampani ngambiri. Ndipo kwa nthawi yoyamba Malawi Sport Awards ikhalanso pa makanema opitirira awiri live pa radio anthu achitsatira. Tiyamikire kuti ngakhale Times ikunena kuti chinthu chinthu cha dziko tichiulutsa live pa Times. Tichiulutsa live pa Times TV, pa Times Radio, pa Times 360. So sule mwaukulu umene a Times atipasa. Chili makanema angapo? Makanema angapo. Tsiku limodzi. Dziko lonse ndikuti likuona. Not only Malawi muno, komanso dziko lapansi. Zimene tikunena ndione kuti akatswiri athu amene achita zakupya ndi awawa. Sitingangokhala nkhani imeneyo. Chithunzi chimene muli nacho kuti panena kuti tikamachoka kuno muli ena mu mphikamu asankhidwa akapikisane ndi mayiko angapo kandi 14 muno mu Africa. Yes. At that level, level ya Africa tsopano chika pa Malawi. Tsogolo likuoneka motani ndi kwinako. Mukamaunikira. Kwinako mayiko enza thuso ena akupanga maodzi awo. Maisanzo ku Botswana akupanga sovereignty pompa. Ndikuti tukapikisana amene akuina kuno akukapikisana ndi michonya ku Botswana, michonya ku South Africa, michonya ku Zambia, ku Zimbabwe, ku Namibia, ku Lesotho, Tanzania. Mayiko ose 14. Best of the best. Atola nkhani amene alemba nkhani. Ndiye ife tikamati tiwankhani walemba nkhani. Ndi nkhani so zatola nkhani ati tizazipitisaso kumene. Kumene kuoso kuli majaji akaunguseso kuti anthu ku Namibia amalemba koma Malawiso akulemba. Ku Namibia kapena ku Zambia kulosera mpira mwachitsanzo atsikana koma ku Malawiso atipatsa awo. Choncho kategori iliyonse ndi zimene tikupanga. So ndi chinthu chonena kuti zitipatsaso ife mangolomera ngati dziko. Kunena kuti tikupanga zinthu zolondola tikhoza kupita nawo owina athu kwina kulikonse pa dziko lapansi ndipo sitikachita manyazi. Tiyamikire ndamona Tabitha patsamba pake ananena kuti I feel happy kuti I'm being recognized in my own country. Tabitha yotu ndi global icon. Ndikuti anthuso akulu. Ndoto uthenga umene wapita pali posta dziko lapansi. Nanga inu munthu wakwina maawodi dziko lapansi. Inu mukungomuyang'ana. Kwanu konko. Ayi. Kuti ku Malawi kuno kuli kaduka. Amene tu mpaka nato mu national anthem mutu. Okaduka ali. Anachita kulemba. Nsanje kuyika ndithu mu nyimbo ya dziko ndikuti kulikaduka usati wa masewa. We don't celebrate each other. Inuyo mukachita ntchito yabwino anthu mangu kuyang'anana. Osakuza mudikira dziko lola kuitsa. Kudikira dziko lola kuitsa. Olo mmene mwachenera. Kale pa headline. Mmene mwachenera. Osakuza nuli mukuoneka bwino. Kudikira dziko lola kuitsa. Kudikira dziko lola mamu. Fatauza robo. Kukujambula ntchithunzi. Kuichizienda pa social media. Ayi. Chabwino. Mwinano kupita chitsogolo mukufuna mutakometsera motani kupititsa patsogolo motani Malawi Sport Awards pozindikiranso kuti ndinu mbali imodzi amene ndi overseer wa masewero osiyanasiyana Malawi muno ngati Malawi National Council of Sports pachitukuko cha masewero osiyanasiyana going forward tichoketsere pa theme imene tikupanga chaka chino. Theme yathu ndi celebrating sporting excellence. Manjira ina ife tifuna tilimbikitse sporting excellence. Munthu akadzilimbikira as an individual payekha komanso ku sport association kwa waziza kuti zimene tikupanga tikamapanga tizidziwa kuti tikupangira dziko, tikuyimirira dziko, tikunyamula mbendera ya dziko. Nde ifeyo msanamira ina yaikulu imene tikunena ndione kuti anthu alimbikire tisamakhale satisfied. Ukhoza mwachitsanzo kuwina tizinthu tikho kuwina talokolo komano uzidziwa kuti dziko sili kuthera pamenepo likupitirira. So we want people to have that excellence in sport. Choyambira chachiwiri tikufuna anthu akhale ndi maziko okhazikika kuma sport association kucha azidziwa kuti mnthawi zina mwina kumakhala ndale kumakhala chani kumakhala mavutotani koma azidziwa kuti tikupangazi kodi zikupindulira dziko. Alright, ndakupulani pang'ono chifukwa chonena kuti masewero kuti apite patsogolo ndekuti mbali ya zitukuko za zomangamanga. Kapena mabwalo ndi malo uchitirapo masewero tili nawo. Infrastructure development. Correct. Ngati boma Malawi National Council of Sports
mwina kamene kamatha kuchoka kuboma nkochepa koma makhala mukuimbitsa ma association kunena kuti azikhala ndi masomphenya, akhale ndi ma office bearers amene atha kulemba ma proposal ophunzira bwino, amene ali connected, ali ndi vision. Mwafika pati ngati Malawi National Council of Sports kuti ma national associations azikhala vibrant, not only kukhala ndi masomphenya a kutukula sport iyo komanso ngakhale kuthandizira boma pa infrastructure development. Nkhani imene ndi yayikulu. Choyambirira tivomereze tilibe ma facilities okwanira m'Malawi muno. We don't have the capacity. Capacity. We don't. Anthuwo opanga masewero alipo koma kukasewererako kulibeko. It's a challenge. Koma tiyamikire kuti boma lupanga kalikiliki wa mphamvu kwambiri. Ma stadium ndi akumangidwa. Almost boma lina lililonse. It's a big plus. Ifenso ku Malawi National Council of Sports mukuchepekedwa kwathu tiliso pa forefront. Mukapita ku Blantyre Sports Arena imene kale timati Blantyre Youth Center BYC muona kuti tikuchita ma improvement kumene kucha. Ndipo chifukwa china chosinthira dzina lakuti Blantyre Sports Arena osati Blantyre Youth Center. One siku ama youth okha kumene kucha. Mukapitako mukapeza anthu amakampani akubwera. Two, vision yathu ndi ikhale complete sports arena. So tukupita kumeneko. Mungapita ku Kamuzu Institute of Sports. Mungapeza kuti tikuchita develop ma courts. Poso chidwa pati kuyambaso kumanga posewera hockey, tikupanga ma infrastructure kumeneko. Tili pano tikuchita engage Anzuzu City Council apereke malo akulu kukhale complex sport complex ku Nzuzu. Nkhani imeneyo ndikuti tikuipanga mwakuchepekedwa kwathu. Tinapanga kale pa BAT Stadium. Tipange ikhale yabwino. Nkhani imene ili mbwalo. So mbali yathu tikupanga. Chimene tikufuna tipitilize nchonena kuti now we should map the whole country. Ndiye tione kuti kodi malo ena amene tingachite develop quickly. Kuti anthu azisewererapo. Usati kuti tikhoza kwanisa mwina complex structures koma kuti tipite ku ma communities nkuna kuti tatipatsani malo ngati awa. Ana azisewererapo. Things of that sort. Zimenezo it's the next phase kuti dziko lonse lino tichite map posewerera pazichitika ana achite develop talent even ali chichepere. How about kupanga lobby kumene kumachokwa ndalama through parliament ka Ministry of Finance kuti mwina thandizo limene limabwera ku Malawi National Council of Sports ndi kupita ku national associations ena siyana lizikhala ku nkhasako. Unlike mwina ati ndalama toti koza kungothera meetings ziwiri kapena zitatu. I am fully aware kuti boma lili very committed pa chituko cha masewero ampira wa miyendo wa manja, cricket ndi zina koma silingakwanitse. Correct. Mwana wina aliyense utavale Jordan sizingatheke. Now kutibe thumba lilizibwerabe nkhasako pali upangiri umene mukuchita ngati ku council makamaka ino infrastructures development inu yamanijira kene. Upangiri ulipo ntchito isitigwira tokha. Mukafusa even asiwo wanga Dr. Kamata. Ndiye kuti tikugwira ntchito ndi ku ministry. Sitingagwira tokha. Tikugwira ntchito ndi Department of Buildings. Ngakhale ku Treasury. Koma zona zake zoona nzonena kuti zofuna ndalama mdziko muno zachuluka. Ndiye mumati mupitisa proposal iyi ukunde kuti anthu ali njala akufa njala. Ndipo mali mati anthu akufa njala. Chimanga kai. Mupitisa proposal iyi mankhwala kuzipatala. Mukutere misewu yaduka auti madragasi yakuyenda ku Lakeshore. So tivomere kuti tili pakati pati pokuti boma nalonso latanganidwa kuti madera ena lipereke service. Chifandi zikuti service ife tomwe. So chimene tingachite encourage chokuti zochepa zimene zikubwera ku boma private sector so ibwere mbwalo. Moti tikumasangalala private sector ikamagwaso mbwalo. Zimene zozo ndi zabwino kwambiri. Mukuonerayi ndi program ya nkhani za masewero mtedza Times Sport kuchokera kuno ku TTV. Mumakhala ndi ineyo Nkonzi komanso mulutsi wa program iyi Peter Forte. Alright, nditero kuti tafika
pa mtsiriziro pa program ya Mtedza Time Sport kuchokera kuno kwa Amaleli's Hotel mu mzinda wa Blantyre. Tiwathokoze kwambiri chifukwa chotenda ndi manja awiri. They have really hosted us. Tithokoze Amaleli's Hotel. Koma nkuteka kuti pamene tafika kumapita kwa program imeneyi, Bwana Matola mukufuna kutseka ndi kutsendera programu iyi pa nkhani za Malawi Sport Awards. Nkhani za Malawi Sport Awards, one tiyamikire anthu ndi avota. Tiyamikire agwira ntchito yabwino. Adakavota tiyamikire ndipo tiwachite encourage amene sanavote kuti atenge nawo gawo. Tiyamikire ma judge amene apanga ntchito yabwino. Komanso ma associations amene ndithu anadzipereka kuchita nominate. Chifukwa wena sanachite nominate. Ndi koma aphunzira chaka chamawa apanga bwino. Chachikulu tufuna tuwamemero a Malawi tikhale limodzi kumkopola pa date. Kumene kubwera ma executives, kubwera nduna, kubwera mabwana, komanso aliyense amene ali kalikiliki mu sport industry koyenera kukapezeka pa date ndi kumkopola. Kufikira tsiku lina pokhapokha chauta akalola tidzakhalanso limodzi mpulogalamu ina yotsatira ya Mtedza Time Sport. Ndine Peter Forte, alolalole akanakane wa Times Group. Bye bye, keep watching TTV.